ជម្រាបសួរបងប៉ុនប្រិមត្តទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងទទួលសនាការ បាទតែពួកគាត់បានទិញទៅតាមសន្យានៅពេលដែលបងប្អូនទៅចូលរួមការប្រកួតហ្នឹងគឺពួកគាត់សន្យាថានឹងទិញកង់ថ្មីជូនបាទឥឡូវនេះគឺគាត់មកទិញជូនតែម្ដងបាទជំនួសឲ្យកង់ចាស់របស់គាត់ប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាបាទ បាទពជារំភើបនឹងសប្បាយចិត្តចំនួនបងប្រុសដែលគាត់បានទទួលកង់ថ្មីនៅថ្ងៃនេះបាទគឺចំនួន2គ្រឿងហើយនេះគឺជាកង់ទី2របស់គាត់ហើយបាទស្របពេលដែលកង់ចាស់របស់គាត់ហ្នឹងគឺជាកង់ដែលគាត់ទិញពីអេចាយហ្នឹងតម្លៃត្រឹមតែ20,000រៀលទេដែលកង់តម្លៃ20,000ហ្នឹងគឺគាត់ទៅយាមស្បែកជើងនៅវត្តហើយគាត់បានលុយហ្នឹងទៅទិញកង់ហ្នឹងមកបាទហើយកង់ហ្នឹងគឺអត់មានហ្វ្រាំងទៀតបាទហើយថ្ងៃដែលគាត់ទៅប្រកួតហ្នឹងគឺគ
ចាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទបច្ចុប្បន្នគឺគាត់បានទទួលកង់មួយគ្រឿងបាទដល់ស្រស់ស្អាតបាទពណ៌បៃតងបាទបច្ចុប្បន្នមែនទែនបាទបាទអរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទដែលបានសម្រេចនៅក្តីសុបិនរបស់ប្អូនដែលគាត់បានចង់បានកង់ថ្មីរួមជាមួយនឹងសម្ភារៈក៏ដូចជាគ្រឿងឧបភោគបរិភោគនិងសម្ភារៈសិក្សាមួយចំនួនជូនដល់បងប្អូនប្រកបទៀតផងបាទ បាទបាទបាទបងប្អូនបងប្អូនមួយបងខ្ញុំមួយពីរបាទអរគុណមែនតើអរគុណជាពិសេសដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទដែលគាត់ធ្វើទៅតាមសន្យាថានឹងទិញកង់ជូនបងប្អូនប្រុសបាទថ្ងៃនេះគឺពួកគាត់ទិញជូនមែនបាទនេះគឺជាកង់ដែលគាត់កង់របស់បងប្អូនប្រុសបាទនេះកង់ចាស់ដែលគាត់ទៅប្រកួតថ្ងៃមុនហ្នឹងបាទនេះកង់ពណ៌ក្រហមបាទ ដែលកង់ហ្នឹងគឺជាកង់ដែលគាត់ទិញតម្លៃត្រឹមតែ20,000 រៀលទេហើយកង់ហ្នឹងដាច់ហ្វ្រាំងទៀតបាទបាទឥឡូវនេះក៏គាត់បានកង់ថ្មីមកហើយបាទអរគុណដល់បាទសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាដែលបានឧបត្ថម្ភជាបន្តបន្ទាប់ឲ្យសូមជម្រាបជូនថ្ងៃហ្នឹងបងប្រុសគាត់ទទួលបានកង់ចំនួន 2 គ្រឿងហើយបាទសន្តែជាកង់ថ្មីបាទនឹងជាកង់ដែលមានតម្លៃថ្លៃបាទហើយក៏អរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាពិសេសផងដែរបាទ បាទបងប្អូនសង្ហាទៀតណាអូនណាបាទហើយ3ត្រង់ចាំចប់ពីម៉ោងរៀនចាំយើងជីកកង់ហើយអត់មានបានកង់មកលេចាប់ជីកកង់លេងនិយាយលេងទៅសូនទៅចប់ដល់នេះហើយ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 
bà chỉ bị sai mệnh tên bà. Bà đã lớn thì cứ từ ngày bà cuốt admin sài chương tiếc, tập bây giờ lớn cứ ban bà cuốt ban bà cuốt hai ấy bà lớn thì cứ ban sài chương bà thâm mây mùi sầm rạp bà. Không sai tí tao nó. Bà không tích. ໃສ່ປຽມມາເລີຍຕາມຄົນກະລາຫັ້ນຕໍ່ຈັ່ງຕິດເນາະນີ້ນະໃສ່ຕິດຕິດປຽມຖືບາດບາດບາດປຽມຢືນເດີ້ໄປຈາກຫມួយເດີ້ຈັ່ງໃດແຊ່ບາດຫມួយຫ້າມມາຈະເລີຍນະນະລູຊົນບາດອໍຄຸນບາດອໍຄຸນບ້ອງໆແນ່ບາດແຕ່ບ້ານອຸປະທໍາບາດມີກ້ອງໄວ້ເຄື່ອງບາດສໍາລຽກບົງເປຍບາດ mùi cục lết luôn cho mùi đằng mua cà phê bà hay nâng sạch chưa nó sọc sang mùi sầm rạp.
ពីហាងពណ៌បាទពីហាងពណ៌បាទអូនមានបាទសាកងបាទឥឡូវយើងសាកឈុតឯងសថានថ្មីណាបាទមកអត់ទេឡើងគួយបោះឲ្យថតថតមួយថតមួយតាតាតាតាមកមកឡោចុះមកចាំមកចាំមកបាទបាទកងចាស់របស់គាត់បាទកងចាស់ហ្នឹងគាត់ទិញជួនប្រិមត្តគងមកគាត់ហ្នឹងគាត់ទិញតម្លៃ 20,000 บ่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 
bà ôn ôn mẹ rồi mày đã ôn là bây giờ ban con thay mây xong bây giờ thay mây chắc ôn bà sợ bài chết đó mình ấy trong ôn cô ta bong bong ngót bà là ngày niệm bà tiệm bóc quà tại mà bà chăm chăm xong xe video bong đầm bay sơ châu video của nhóm phong bong bạn บ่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 
bạn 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 trong ngày bà cuốn bóng ban cho room tại tôi sẽ này bông bạn hay bông ban khơi bóng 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 mẹ rong mạch đa là tôi khăn được gọi nhưng bạn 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 đua pi đâu này bông đua pi đâu bạn lấy bà muôi lấy bà muôi bà thay lấy bà muôi bạn bạn qua từ pa mấy mươi tiết đua là mấy cái mình lẹ khăn cả bạn bạn บ่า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 บ่
con cái nền đồ muối bà can can nó nó biết đó can nó nó cái trái bà con cái lôi cái ta cái chiếc muối hay ai con rồi 50 tới chứ hay nó tham gia chiếc cái riêng bà vậy tới cứ trâu nưng ai đã có trong ban mong có xu môn nó cứ có trong ban xong thì đã sắc xá hay nó ngày đại cổ phong đang đứng trong sự thanh đặc biệt bắp nâng hay qua tập bậc quân trắng tao bong mẹ rồng chẳng nè được gọi cái đôi chẳng may tới về ngày từ trắng ấy bọn bà thì đó cứ qua to su khăn thu bây giờ qua đăng thằng là tập phong mệt mấy qua khó sầm khăn qua phải chạy ở phía sau mặt tập kiếp sân bà
Ba con bằng ba con. Ba. Con chốt quá. Đấy đang quá. ជម្រាបសួរប្រិមត្តទស្សនិកជនម្ដងទៀតបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាទសូមបង្វែរចំណាប់អារម្មណ៍របស់បងប្អូនទៅជួបជាមួយនឹងក្មេងប្រុសម្នាក់ទៀតបាទសូមឲ្យក្រុមការងារយកបង្ហាញរូបថតថ្ងៃហ្នឹងបាទបង្ហាញក្មេងប្រុសម្នាក់ទៀតដែលគាត់ទៅប្រកួតថ្ងៃហ្នឹងដែរគាត់ទៅប្រកួតថ្ងៃហ្នឹងដែរគាត់មានកូនតង់តូចមួយគាត់ទៅប្រកួតជាមួយនឹងគេដែរប្រិមត្តទស្សនិកជនហើយគាត់បានចំណាត់ថ្នាក់លេខលេខ4ណោះបាទគាត់បានច
bạn quạt tới bạc đai hay quạt miên con tội mùi bạn hay quạt bàn chân đặt hạ lấy bún bị cả bạc quạt nâng à lời này cứ quạt cầm phong tài nâng nâng đai dân chú cho mùi quạt tài mà đón tờ bạn và nè bây mà tức kết chôn khơi nhạt bán nè con bạc quạt nâng cứ con tội mùi bạn hay quạt tới bạc quạt nông chậm nào sao tại con tùm nớp sao tại con thamay và bà tay quạt bàn chân đặt hạ lấy bún bạn quạt bàn chân đặt hạ lấy bún nâng cả bạc quạt nâng đai bây mà tức kết chôn ở kia แต่ quạt miền lây sầm quá, pi rồi hàm pel bạn, miền lây pi rồi hàm pel bạn, on tại ai kiên tí nữa bạn, tại ai kiên tí sát nữa nữa, bạn, à lấy dân tại chụp mũi quạt này bạn, dân tại chụp quạt tí sần bạn, on chụp mũi đai on dễ lười tí nữa on này bạn, phía rôm nó, chón, chón phía rôm bạn, ayu mà nãy on, ayu bảm buôn chnèm bạn. Ngày nắng mai bạn ôn trong tập bạc cuốt ôn bạn bạn trong tập bạc cuốt ta hay cho con tôi mùi cho ôn cất tha tập bạc cuốt chứ nè kì ở đây ôn bạn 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 vậy tới quạt miên ta con tôi mùi tế bạn nè con quạt tôi mùi nữa bạn hãy quạt tờ bạc cuốt ngày nâng đai bạn hãy quạt ban chậm nạp hạ lấy buôn bị ca bạc cuốt bạn bật chỉ cô ấy sao sao mình tên này quạt miền này dụ trầm tài buôn ở làm buôn chém này quạt mua ở chon phía rộng bạn bạn cô ấy sao sao mình tên này tất chặt đó khai hàn bạc quạt đây mà tôi sẽ chọn đó khnì á bạn và để rụp riêng con bạc quạt đó nè con tốt mùi bạn mà con tốt chỉ lăng lăng bạn bà con tôi mua bàn tay quạt ban lấy buôn á đây mà tôi ngọc nia bạn chương khăng mà nẹt tai bạn hay quạt chịu trầm buồn chăn em tê bạn cho bà đây mà tôi sẽ chôn bom ôn sập rồi thôi trong chui ôn thăm ôn thang nít có ai chờ bà to chui ban tay của ôn có chụp ca lồng bạn đôi nia bà con miệt là con tôi mua bạn nè con miệt là con tôi mua nên quạt tập quạt tai để con miệt lấy sầm quạt pi rồi hàm pel bạn để quạt ban lấy buôn nơi con cá bạc quạt nặng bạn bà chơi khăn một đống đài bà đua dôm mê con hai nó oi lôi ấy nè mùi nè đua bà đua dôm được mày nắng nghe bà mùi nó bà mùi nắng nghe nè mùi nắng nghe bà lôi được ngày nóng không bà vậy đó nghe tập quân ngày nắng bà lôi được ngày nắng của nạp chứng cái mùi nè ở miền sài chưa có miền này bà cho ngày nắng bay cái chốn tập quân bà hai chị mán đấy bóng mày mê nhé cho ai rồi nè bóng ai đòi bà ta đừng chơi nó bà thằng này coi ba lấy buôn khăn hay con tôi mui nè bọn lấy mui cái lá co nhau hay coi được chỉ miên khmer bỏ tê tờ phục quân đài người nè bà nè ngày bà nè con khmer bây giờ bà con mà quạt tôi mui con đang tin vô nè con tin mà chăn em ấy bà tàng hạ tì pì là hạ tì mán hạ tì bảy cho tì mà chăn em chiến cái nó hay con đang pa tin nhau mẹ nón pa tin nhau tờ lấy mán đồng lại đọc mơn rìa vậy tất thay chiến con ở ôn tì không lăng con trong thưa ấy ổn trong thưa cái lá co bạc cốt rồi còn bạch đài trong thưa ấy trong thưa thì hiền và sao ta trong thưa con cọp trong kia này bà ôn khá nó còn chẳng tài bà ôn miên sơn nón po ấy từ căn ôn pu minh phục mai bom pháo ôn dơ từ kia thế ổn bà trong ban ấy ở xong thì đã sắc xa trong ban con mây rồi gọi ấy ở thế ổn bà bạn ở lớp để xa thì con dễ sơn lứ nhom xôm prà bom phong prem mà chọn món nè bà cứ coi trong ban con mấy trong ban xỉa thứ trong ban bên trong ban và toàn vậy đó cứ coi trong ban xong thì đã sắc xá luôn chụp mùi đằng con mấy một cương phong tài bà ô con ôn bà ta con bà ta con prem mà chọn kia bà mà lỡ mong nghĩa mà chắc bà đóng ôn tháng đây vinh nhé bà bà lấy cơ quan ban xong thì đã
bà đại bong bong ôp thầm bạn chỉ chân bạn bà thấy khơi tha ở phố pro bà cứ quạt miên rụp riêng nằng mục mọt ở sáu sừng há bà phố ở khnía bạn kể đó cứ quạt ban tùng rồng mục mọt bà quạt cứ sừng há tại mà đong bạn mục mọt bà sáu sừng há bà chừng này này tới ba chừng bạn xong việc chúng ta miên khmer pro pi rụp đại nư ở khnông phum bà phum ấy ổn ผมเปรย์ตะกงบ้านเนี่ยมีคะแนนประปีรูปปีเปรย์ตะกงนี่ก็เติบประกวดปนังกองตั้งปีรูปบ้านให้เติบปนังกองตั้งกองประกวดสไตล์เจียแต่ขณะมันแมนจีกองปนังบ้านเปรย์มาตอนนี้บ้านนี่กองปอนแพ็คแข่งปลอกแข่งเนี่ยบ้านปอนปลอกไปเทียร่ากองประกวดบ้านให้จะได้ปอนแข่งได้ก็เติบปนังกองได้บ้านเนี่ยบ้านปอนแข่งได้ก็เติบปนังกองได้เนี่ยในกองประกวดนะบ้านสไตล์เนี่ยสไลน์มีไซกิล่าบ้านអរគុណច្រើនព្រៃមកពុកម៉ែបងប្អូនចឹងក្រុមការងាររបស់យើងសូមបញ្ចប់ការ live បែបនេះបាទអរគុណដែលបានទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណ